L'enfer, le mec. Non seulement il me piquait des crises à chaque coup, il est jaloux, mais jaloux. Oui. Et moi, bah, j'adorais le faire kiffer, mais bon, forcément, j'étais amoureuse. Dis-toi, le mec, il y en avait vraiment que pour sa gueule. En 3 ans de relation, il a dû me faire jouir 2 fois max. Et c'était pas ouf. C'est top, ça. Ah ouais, non, mais maintenant que je l'ai quitté, je me sens tellement mieux. Bah, oui. Mais tu vois, même dans les relations que j'ai eues depuis, je trouve qu'il y a quand même beaucoup de mecs qui pensent qu'à leur gueule. Bah, alors que normalement, c'est normal. Je te fais kiffer, tu me fais kiffer, on se fait kiffer. En plus, c'est excitant de faire kiffer le. T'es pas d'accord? Ah, tu plaisantes, attends. Comment ça, je plaisante, toi? T'es pas d'accord? Si, oui. Bah oui. Ouais. Qu'est-ce qui me dit que tu penses pas qu'à ta gueule, toi? Bah, moi, je te le dis. C'est... Bah, forcément, tu vas pas dire le contraire. Hein. Surtout si proche du but. Bah, non, mais moi, j'adore faire kiffer l'autre. C'est. Attends, moi, c'est. Tu dis ça pour me baiser? Bah oui, non mais parce que c'est vrai aussi. Et qu'est-ce qui me dit que t'es pas un connard qui veut juste me sauter et plus me rappeler? Toi t'as aucune confiance en les mecs en fait? Non. Je sais pas quoi te dire, hein. c'est dommage. Hein. Moi je suis un mec alors. Tu peux essayer de me convaincre. Juste mon pantalon. J'ai faim pour moi aujourd'hui. Et tu reviens te coucher.